Magkilaw na punta guys og kuan kapa ampalaya. Kay gimingaw na ko. Kilog ampalaya. Ampalaya, kamatis ug sibuyas. Magkuantag kamatis. Iwaon na ni sila. Kamatis, sibuyas. Tas isagol na. Ito sibuyas. Tas butang ase an gamay suoy. Tapos nag hiwa-hiwa butang na to asukar. Ay sukar asin. Butang na to asin guys. Tapos suka. Yummy.